The national government, as well as the national IATF, is intensifying the expanded testing and continue to utilize the strategy, which is trace, test, and treat. But this could only be materialized if we are going to establish more COVID-19 laboratories in the entire country. In the province of Negros Oriental, NOPH COVID-19 Laboratory is now at stage 3 in its application. So this afternoon, to help us discuss all about the unseen pandemic COVID-19, and of course, to give us an update of the NOPH COVID-19 Laboratory is no other than a pathologist and the head of the NOPH COVID-19 Laboratory. He was once the 10 outstanding students of the Philippines in the year 2010 and completed his pathology training in the University of the Philippines, Philippine General Hospital. He passed the diplomate board exam on March 2020, and he is a diplomate in anatomic and clinical pathology of the Philippine Society of Pathologist. My dear friends, joining us this afternoon in Talatalk is no other than Dr. Nikko Paolo Cablao. Good afternoon to you, Dr. Nikko, and welcome to the show. Good afternoon, Pod. And we are very happy to have you this afternoon. Salamat kayo. Thank you also for having me so that makashare pod ko sa atong mga katauhan and our fellow Negrenses and the rest of the country sa knowledge. All right, now, Doc, to start this interview, I would like to ask this very basic question. Unsa man jud ang COVID-19? Is this the same or kanang similar as SARS-CoV-2? Ang COVID-19 is the disease itself, no? Mo nang gitawag siya COVID-19 because it stands for Coronavirus Disease 2019. COVID-19. Ang causative agent niya is the SARS-CoV-2, which stands for Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2. Maunang 2 siya kay ikaduha naman siya, ana siya relative before katong SARS-CoV-1 in 2002. Katong unang paggawa sa SARS. Gawa sa SARS, yes. All right. Now, basically, kung ang tao will be contracted with this COVID-19, unsa man ang mga signs and symptoms or mga manifestation nga mo mapakita na kini siyang tawhana na ani siya kanang COVID-19. Okay, so ang signs and symptoms of COVID-19 is very similar to your common flu, kanang influenza. So, ang tao nga na COVID-19 usually mag-present siya with fever, cough, pwedeng na sip-on, pwede pod nga na ay sore throat, difficulty breathing, and then actually some uncommon, mga dili kayo common nga presentations is kanang magsakit ilang lawas, murag gitrangkaso gani gyud. Kakapoy. And pwede pod silang mag-present with diarrhea. Okay. And then based on observations done recently, isa po daw sa soft signs of COVID-19 disease is kanang mawala gani ang sense of taste o smell sa usa ka tawo because the virus stays in your nasopharyngeal area and in your mouth area, so murag iyang i-compromise imong taste buds. Oh, mabadan ka gana og kaon. Dili mawala pod imuhang kanang dili ka kasimot. Oo, mawala ang imong sense of smell. Okay. Now, Doc, okay lang ba if ever magpakuan bitaw ka kanang flu vaccine? No? Is it okay para maprotektahan ang imuhang kaugalingon against the flu? Kay as what you've said a while ago, ang usa sa mga symptoms niya are mga flu, no? Related. Yes. So actually, it's recommended that people get flu vaccines. And ang flu vaccines, we get that yearly because the influenza virus, it's actually a different virus from coronavirus. But the influenza virus is the one that causes flu. So it usually mutates every year. Pod mo nang every year mag-develop ta og new vaccines nga updated. So it is important because in our setting right now,
lisod kaayo i-differentiate ang flu sa COVID. Correct. Kay pareha man silang symptoms. Sipon, ubo, hilanat, sore throat, tanan, halos pareha tanan. The only way to differentiate it is if you test the person. If you do swab test or pwede po rapid test. But sa atong province karon wala pa man tay swab test. Sa atong province mismo. So lisod kaayo i-differentiate gyud. So it's better na lang gyud to protect yourself from flu para dili ka maingnan nga naay COVID. Diba? Tinuod no kay pag magpakita bitaw ka og simptomas sa flu, mayula ka nga ikaw mismo no murag naapo kay doubt sa imong kaugalingon nga basig COVID na ni. Paranoid na tanan like automatic pag mag-sore throat gani ang mga tao like na imuarat imong tutunlan. Piskot COVID naman siguro ni inana. So it's better lang gyud. They really recommend to do flu vaccines regularly. Every year na siya. And then for those vulnerable people katong mga elderly na ay comorbidities, ila pong gi-recommend nga regular pneumonia vaccine. Okay. And usually, kung ang flu vaccine, Doc, once a year, what about the pneumonia vaccine? Naay pneumonia vaccines nga every 3 years, naay every 5 years. But ang kana nga specialty outside na siya sa ako so dili kay ko particular sa mga vaccines. Pero na as far as I know, naay 3 years, naapoy 5 years. So that's recommended for those nga elderly or naay immunocompromised state like katong mga gadialysis, mga may diabetes, and mga tigulang. Alright. Now, Doc, balik ta sa flu vaccine. Ang uban, mahadlok bitaw mo pa flu vaccine kay tungod lagi hilantan kuno ka, maglain ang imuhang alawas, lain kuno siyang effect sa imuhang alawas. How do you react on that, Doc Nikko? Ato na siyang simplihon, no? When you inject yourself with a vaccine is basically a weakened strain of the virus. For example, kung flu vaccine, weakened siya or inactivated virus. So murag imong gitraining imuhang lawas, you are exercising your immune system by injecting vaccines. Murag imo silang gitrain gyud. So it is an expected response, ladies and gentlemen, nga pwede gyud kang mura kag feeling nimo hilantanon ka after 1 to 2 days nga magpabakuna ka. Because that's your body actually working out and trying to build itself up para i-prepare niya yang self sa actual nga virus. For example, flu. Tagaan nimo inactivated nga flu virus. Para ma-ready na imong body once na ay tinuod na gyud nga flu virus, diretso na silang maka-respond. So murag ga-workout imong body, imong immune system. Mao nang common nga murag feeling nimo hilantan ka, but when you are sure that naakay history of vaccination, 2 days ago nya karon murag galain lagi akong paminaw, gihilmura kog hilantanon. Expected na siya or common na siya nga side effect sa vaccines, but okay lang na siya. Alright. As long as wala pod ka gitrang. For example, nagpa-vaccine ka 2 days ago nya, karon mura ka gihilantan nya, giubo pa jud ka nya, ga sore throat, basin lain na. Lain na siya. Oo. Dapat ipa-check up na, Doc. Alright, sige, padayon ako sa ako ang flu vaccine karong August. At least, na-confirm na nga okay na siya. Okay, now, Doc, how was COVID as a virus? COVID as a COVID or SARS-CoV-2 is actually an RNA virus. So duha mga na siya ka. There are two basic kinds of viruses. One is the DNA viruses. Iyang backbone, iyang genetic material is DNA like sa atong tao. And the other big class of viruses are the RNA viruses. Ang RNA is the complementary strand of DNA. So example of DNA virus is kanang Hep B. Hepatitis B virus is a DNA virus. An example of RNA virus are coronaviruses. The family of coronaviruses diha na belong ang SARS-CoV-2. So si SARS-CoV-2, ang coronavirus, kuha na sila, enveloped virus. Mao nang gitawag po siya corona kay kanang iyang envelope naa na siya mga spikes. So when you look at it under a special microscope, kanang transmission or electron microscope, murad siya na crown. Correct. Mo ng corona. It's actually meant dapat kanang iyang envelope to protect the virus from environmental factors, from your immune system. But actually, kana po iyahang envelope, we are murag taking advantage of that kay
that envelope sa coronavirus is inactivated by 70% alcohol or 1:100 dilution sa bleach, sodium hypochlorite. Kanang usual bleach Nga pang gamit disinfect. to. Yes. So monang we recommend that you regularly disinfect your things with alcohol or with lisod man pug tong bleach kay ma-corrosive man siya. So Tinuod. alcohol na lang kay safer sa skin. That's why we recommend that or we tell that to our patients na it's best to always disinfect. Kay with disinfection, you basically take away the envelope of the virus and you make the virus more susceptible to dying. Okay. Mamatay na lang siya kay wala naman siya coat. Itong murag shield niya. Oo. So, it's really true nga mapatay gud siya sa 70% alcohol and other disinfectants. Muna importante gud siya, Doc. Yes, pero pag with 70% alcohol and the disinfectants ka ng bleach, dapat pod naapod siya enough contact time. Like for example, bleach, usually you leave it for a few minutes. Ang alcohol dapat i-rub gyud nimo pero sometimes alcohol na agyapoy mabilin. That's why wala joy makalupig sa best gihapon which is hand washing. Correct. Proper hand washing because it will emulsify the virus. It will tangtangon siya sa imong kamot din ma-drain lang siya sa tubig apil. So best lang gihapon ang proper hand washing. Okay, so daghan na kayo sige nagi-promote ang proper hand washing. At least now we've learned nga importante gud na siya ka-importante. Well, listening to you, Doc, also pala ko na-appreciate ang ka-importante sa hand washing kay ma-drain ang mao nga virus jud ay no. And of course, you have to use soap, correct, Doc? Yes, kinahanglan pod mo gamit kag soap kay kung tubig lang dili nimo matangtang tong mga dirt o katong kung asa ang virus gakapot. Kay pwede man gud siyang paghatching sa katawo, pwedeng nabilin ang virus sa kamot. Nya hikapon tikaw, pwede na akong mabalhin nimo nya. Imong hikapon imong show imong abaga nya, imong iana sa imong buhok, pwedeng mapunta sa imong ilong. So inana ang one mode of transmission sa virus. So light ra kay ang virus, Doc, no? Gaan kay siya. Can we consider this virus or do we consider this virus as airborne? Based on recent studies, according to experts, pwedeng mahimong airborne ang coronavirus during medical procedures that generate aerosol. So ang example ana is kanang for example mag-intubate o pasyente or kanang sa dentist kanang maglimpyo sa imong ngipon. Yan na sila di ba kanang murag spray. Pwede aerosol generating procedure man na siya. So when pag nakay i-apply nga medical procedure that will produce aerosol, very small droplets, pwedeng ma-airborne ang virus. Okay. Pero in the community, it's still droplet lang gihapon ang transmission. Droplet, Doc, meaning kanang laway, gagmay nga laway. Oo. Mga nasa 10 micrometers na siya. And with droplet infection, the longest or the farthest that it can travel is 1 meter. That's why we recommend nga ang social distancing dapat at least 1 meter. Kay mo man na siya ang pinakalayo nga pwedeng mapuntahan sa laway. Okay, so that's the logic behind that nga nugong ang social distancing dapat at least 1 meter. It's because mao po na siya yung pinakalayo nga maabutan sa talsik sa laway. Okay. Yes. So mostly kung adto ka sa mga hospitals, adto ka magbantay kay adto ang dako nga possibility nga ma-airborne siya. Oo. And also daw pag enclosed ang space and pag walay proper ventilation, pwedeng ma-aerosolize ang virus. Okay. Mo nay based sa ilang mga studies karon, but in the meantime at present wala pa gyud nato na completely characterize ang virus. Murag we are still on the process of completely understanding the virus. That's why padayon pa ang mga research. Careful lang gyud ta kay dili wala pa man ta kailag gyud sa unsay kinaiya sa kaning bag-o nga coronavirus. Mo nang before gitawag siya novel coronavirus, NCOV. Correct. Kay novel, very new, wala tay kalibutan unsaon mo. After ba nimong ma-infect ba ka usog? So, careful lang, extra careful because we don't really know who or kung unsay capability sa atong kontra. Okay, now Doc, as a pathologist, unsay imong advice in order for us to prevent from being contracted with that virus? Okay, so as a pathologist and as an ordinary person pod, kasabot pod ko nga, you really cannot defeat COVID-19 or this pandemic alone. Correct. So dili namo kaya sa government nga kami lang, dili namo kaya sa hospital nga kami lang pod. It has to be a community effort.
it has to be a concerted effort nga tanan magtinabangay because we have to break the chain of infection. Naman ko na siya gitawag og chain of infection, like from the source of the virus, it goes to a reservoir, and then from the reservoir, it goes to the host, like ang tawo. So when you break the infection from the source to the reservoir, to the host, one important mitigation step is vaccination. So kung naa na tayo vaccine, that is a very important advantage na. Number 2, from one person to another person, unsaon man nato pag-break sa infection? Social distancing, or pag naa na kay sakit, na kay COVID-19 symptoms, i-quarantine na nimo imong self para dili nimo makalat, and hand washing para dili nimo makalat sa community. So it's actually an effort of the entire community, the hospitals, the laboratory, the government, and even ordinary people. We really need the help of everyone. So tanan gyud kinahanglan kay unsaon taman kung ang hospitals or ang laboratories ang government nangusog. Nya ang mga tawo sige lang gihapon og party or sige lang gihapon walay social distancing, siging inom sa gawas. So magtakod lang gihapon bisag unsaon nimo na ay kay ospital nga maka-treat sa virus sa community gatakod raman sige. So kinahanglan cooperation gyud sa tanan. So dapat disiplinahon nato ato ang kaugalingon, and of course we will continue to adhere to the protocols of the DOH, no, ang paggamit og mask the moment that you get out from your house, and then social distancing and frequent washing, no? Yes. Sa imong gikaingon kaganina, Doc. All right, now karon diri sa probinsya sa Negros Oriental, we have this pass an application for an NOPH COVID19 Laboratory. So I think I've read an article that we are already at the stage 3 of your application. Yes. No, 5 malaka stages, Doc? Yes. So how was it? So before na ako na-answeran ba para sa kasayuran sa tanan. So the 5 stages of an application para sa license to operate a COVID lab is ang step 1, ang stage 1 is self-assessment. So ang hospital mismo mag-assess kung kaya ba nilang mag-put up of lab. Step 2 is inspection by DOH. So humana to. Oo, to dianhin na ang mga personal. Yes. And then step 3 or stage 3 is compliance. So tanan nga nakit-an ni DOH nga mga kinanglan i-improve or kinanglan ibag-o, ilan ang isulti sa stage 2. Then sa stage 3 mo na siya ang time nga maningkamot ang laboratory or ang ospital nga ma-comply tanan ilang mga requirements. Okay. And then when all the requirements are okay na, we proceed to stage 4, which is pag naka-set up na gyud ang laboratory sa stage 4, DOH will send us random samples. Murag i-test mi sa DOH. And then kung insakto tanan among tubag sa ilang mga gipadala nga mga samples, sakto tanan among gisulti nga, kani silang sample 1 to 5 are positive, sample 6, 7, 8 negative. Kung check na tanan, may sila, okay, ready na si NOPH COVID Lab. And then we proceed to stage 5, which is the awarding of the license to operate. So karon naata sa stage 3, which is compliance. Also in stage 3 sa compliance is that is when the laboratory will do all the trainings necessary. Kay dili man ni siya basta-basta god nga laboratory. Nga kanang bahala na basta mag-set up ra ka. Ganahan ko mag-set up og COVID lab. Pwede siguro katong among bakante nga lote patukuran ako. Dili man siya inaana because the requirements and the guidelines of DOH are very strict because kung dili nila striktohon, pwede man good nga imbis nga makatabang ang laboratory, makalat na noon niya sa iyang palibot ang sakit. Correct. So, we are on our nag-training na sa among personnel. So, ang training pod sa COVID lab is there are 3 stages. Under stage 3. Under stage 3, yes. So, under stage 3, which is compliance, na ay 3 stages of training. So, ang first stage is kinanglan ming matrain sa biosafety and biosecurity. That is an online training. Human na mi ana this week, bago lang ming nakahuman. And importante man na to make sure nga ang laboratory or mga tao nga ga-work sa lab is they will ensure that the lab is safe and secure. After stage 1, kanang biosafety and biosecurity is stage 2, which is online training on molecular diagnostic techniques. Kay unsaon man nimo pag-run og COVID lab kung dili ka kabalo sa theory behind it. Correct. So murag theories ang stage 2.
And then after stage 2 is stage 3, which is kaming mga magtrabaho sa lab mo adto mi sa Cebu, sa Subnational Laboratory sa Soto, para mag hands-on PCR training. Kay syempre, kanang imong mga nakatunan sa theory, kinanglan nimong i-apply into practice. Put into practice. So, muna siya ang stage 3. So, puhon, pag mahuman na namo ang 3 stages of training, and if moabot na ang atong mga equipment, ang equipment pod karon is na request na, so padulong na silang tanan. And then ang laboratory pod is i-construct na puhon base next week magsugod na sila. Okay, so sa imong panglantaw, Doc, when fully functional na ang atoang NOPH COVID19 Laboratory in your own projection? We are hoping gyud nga ang puhon hopefully sa September. Dili ra pod ko kayo mohatag og very early nga date kay basin mag-expect niya ang mga tao ba. So based on my expertise ra pod, siguro mga middle or last week of September maka fully functional na ta. Kay mag-construct pa biya og building. Tinuod. And then ang pag-abot sa equipments kay since this is a government facility, we all know that in government there are lots of steps to follow. Kay dili man pwede basta-basta ra kamo palit pod. Tinuod. So medyo napo na siya di pod madugay. And napa pod mi training nga i-undergo. So kisa ga-initiate good ani, Doc? Is it NOPH alone or the province of Negros Oriental or DOH? This COVID lab is initiated by the province of Negros Oriental. Syempre, butang siya sa NOPH because that is the hospital of Negros Oriental, of our province. Exactly. So, there. But we are very happy nga nag-partner sa AMUA ang Energy Development Corporation sa Valencia. So, they actually donated 2 PCR machines, and then all our biosafety cabinets sila ang nag-donate, and katong automated RNA extractor. So katong na-save sa government nga budget because of the donations from EDC, we actually used that para mo palit og mga consumables. Consumables meaning mga kits, katong mga PCR kits, katong mga pipette tips kanang mga pipettes gani. Kay one use ra man na siya. Then dispose. So we used the budget that we saved to buy those consumables. And also, since ang entire budget sa Negros Oriental is from the Bayanihan grant from the national government, it's not just for the laboratory. It's also for the isolation. It's for everything related to COVID. So katong natigom or na-save sa budget from the donations from EDC, nagamit po namo siya to purchase more ABG machines, more respirators, para more face masks para magamit sa atong mga personnel sa isolation facility. So dako kayong tabang gyud nga nagtinabangay ang government sa Negros Oriental ug ang atong EDC. Yes. Now, Doc, sa imong panglantaw, if ever functional na ang ato ang COVID-19 laboratory, mga pila ka tests ang inyong gi-perform per day sa imong nga panglantaw, Doc? Our projected number of tests per day is naami sa mga 150 to 200. Pag kinanglan gyud i-maximize, siguro kaya ang 200 tests per day. Okay, pero muna siya pila ka maximum. Ang average gyud based on the available manpower and machines nga we have, nasa 150 tests. And since limited po ang amuang manpower, we are also planning to operate the COVID lab Monday to Friday, 8 hours lang per day. Kay dili pod mi ganahan nga mahago ang mga medtech. Correct. Nya kung hago ang usa ka tawo, mas prone biya siya to commit mistakes. Correct. Nya kung mag-mistake ka sa COVID lab, pwedeng ikaw ang matakdan gyud. Kay imong gihandle mga infectious specimens biya. So we are also protecting our personnel lang nga dili pod mahago ang atong personnel. Tinuod. At the same time providing the service that is needed sa atong gobyerno, sa atong probinsya. Okay, now my question, Dr. Nikko, how long will it take nga makuha ang results sa usa ka test, like iyahang turnaround time? Okay. So ang turnaround time sa usa ka test, or let's say 40 tests, or sige 40 tests, duha man na siya ka klase. Kung manual, ang pinakadugay man gud is ang kanang pag-extract sa RNA sa virus. Because you have to purify the virus, the RNA,
para ang ma-detect nimo is ang virus o dili lain nga mga unsa pagikan sa ilong. Oo. Like So, pag atong katong sample. swab. Oo. Yes. So kinanglan i-purify pa nimo ang sample para virus lagod imo ma-isolate. Mao na siya ang pinakadugay nga step sa testing. So if karon sa atong COVID lab sa probinsya, since automated ang ato ang extraction step, it will only take us 1 to 2 hours to extract the virus from 40 specimens or 50. So 50 specimens, 1 to 2 hours extraction step. After sa extraction step, ang next niya nga step is ang PCR step na. Ibutang na nimo ang purified sample sa PCR machine para i-detect sa PCR machine kung yes or no ba, kung positive or negative. So that step, ang PCR step takes mga 1 to 2 hours gihapon. So in a batch of 50 samples in an automated laboratory kanang pareha sa atua, it will only take us 3 to 4 hours for 50 samples. Nya kung 8 hours may mag-run niya, sunod-sunod na, pwede tang 150 samples gyud to 200. But if manual, ang extract, pwede man good pod option, mga higala nga manual ang ato ang extraction step. Kung gatipid gyud ta sa machines. Pero dugay kaayo ang manual nga extraction step. To put it into perspective, di ba katong automated na sa 3 to 4 hours humanatanan? Kung manual ang extraction step in 50 specimens, nasa 3 to 4 hours extraction step pa na. Grabe. So murag doble ang number of time required to do the test in a manual laboratory. That's why I really requested sa ato ang government and sa EDC nga nangayo gyud kog automated extractor para So paspas og daghan tang ma-test in one day. Oo, maayo kay no kay at least sa ato no unya pohon sa ato ang NOPH COVID19 Laboratory, it's automated, mas paspas jud. Yes. Actually semi-automated lang siya. Naamang in Red Cross, kanang sa Red Cross nga ilang gibuhat, that is the fully automated machine. Kanang ilang machine nga dako kaayo. So ang imong sample imo na lang i-shoot sa machine, ang machine na ang mo extract sa virus. So ang extraction step sa machine na. And then sa machine na pod, siya na pod ang mubuhat sa PCR, iyang ibailhin sa iyang PCR. Okay. So muna siya ang fully automated. So mas paspas gud ang iyang That is what Red Cross is doing. Ang atua is semi-automated. Ang automated nato nga step is just the extraction step. All right. So thank you so much, Dr. Nikko, for giving us an insight regarding that matter. Now, ato ta sir sa kanabitawng kinsa ang mo identify kung kinsa dapat ang mo undergo og swab test. So based on DOH guidelines kanang expanded testing, dili man it doesn't kanang mayon kang mass testing man god, ladies and gentlemen. Dili pod siya buot pasabot nga i-test nimo tanan nga Pilipino, tanan nga tawo. Na ay level of priority sa testing. Naa na siya sa document sa DOH nga subgroup A katong mga tawo nga naay severe symptoms and then naa sila history of exposure. And then subgroup B, subgroup C, subgroup D. So, naa siya level of priority. So, ang mo determine kung kinsa ang mo test is ang mga, kung diri sa probinsya is the local government unit, the local health executive, kanang mga LGU doctors. Sila ang mo determine kung kinsa ang iswab sa ilahang mga constituents based on history taking, kung naa ba sila exposure or history of travel, and symptoms. Okay. All right. Now, karon doc, for example, ikuwaan siya og swab sample sa Basay and then kana siya nga sample has to travel to karong panahon no Vicente Soto pa. Medyo taas-taas ang iyang travel time. Pila man ang shell life sa kuan kanang COVID nga ma-ensure nga dili siya mamatay before makaabot siya sa laboratory, doc? Yes, good question. So, important kaayo ang proper transport sa atong sample from the site of collection to the laboratory. So, dapat manggod ibutang nimo siya in mga 2 to 6 degrees Celsius nga sudlanan kanang bugnaw, and it's viable for 3 to 7 days. Actually, until 1 week pwede siya. All right. Nga basta ma-maintain nimo na siya nga temperature. Ang temperature. Nya kung usually ibutang man nag ice bucket lang. So syempre as soon as possible kung kaya gyud nga 1 day lang ang transport, mo gyud na siya ang best. That's why gi-schedule gyud nato atong swabbing nga Tuesdays and Thursdays yata kay mo may schedule sa barko para pag swab
diretso sakay sa barko ang swab, dawat sa Cebu. So, since sa Cebu pa taga-test, medyo dugay ang resulta. Correct. Kay dili man ta ma-prioritize pod sa Cebu kay naaman pod sila daghang gi-test. Oo, sa ilaham yun mismo nga province. So, ang kanang atong turnaround time sa atong test karon akong nabantayan na sa 5 days to 7 days. But puhon, kung naanatay COVID lab sa probinsya, naara na siya sa 1 to 2 days. Kay kung mag-test, kung wala ko'y backlog nga specimen, kung mag-test ko karong buntag og sample, by mo, di ba ningon ko nimo ang turnaround time na sa mga 3 to 4 hours lang. By lunchtime na gyud na siya result. Gawas na ang result. But syempre, para dili masayang imong consumables, imo man na siyang i-batch. Imo man ang dunganon og test sa PCR. Dili man nimo tinagsaon kay dugay kaayo pag tinagsa. So kana mo nang it usually takes the entire day para mo gawas ang resulta. Now, Doc, sa pagkakaroon, no, ang i-practice sa mga LGUs as per instruction sa DOH nga dapat una ipailalom sa RDT kaning rapid diagnostic test before siya ipailalom sa RT-PCR test. Inaani ba jud ang proseso ani niya, Doc? Ang utility manggod sa ato ang rapid test. Kanang rapid test nato is atong masakpan, atong madakpan katong mga tawo nga infected sila pero wala sila'y sintomas. Okay. Kana atong gitawag nga asymptomatic persons. So pag RDT nimo sa isa ka tawo nga walay sintomas, kung positive siya sa IgM, pwede according to DOH guidelines, pwede siyang i-recommend for swabbing. Para ma-confirm. Mura ba siya confirmatory gyud ang swab? But if naanay simptomas ang usa ka tawo, like gihilantan siya niya, gi-sore throat, giubo niya, naa siya history sa Cebu nga ni travel siya, diretso na kaog swab test. Okay, so mostly PUIs, no, person under investigation, pwede na siya idritso og kuan RT-PCR. Yes. Okay. Ato taan ang kuan, Doc, IgG and IgM. These are the results now of RDT. So, naiuban nga na positive og IgG, negative og IgM, or positive both IgG and IgM. Unsa jud siya, Doc? Sige, kalagmitan na siya, mo na siya ang pangutana sa mga ordinary people. Or bisan sa mga doctors nga akong amigo nga dili sila dili nila specialization ang laboratory kanang mga diagnostics. Sige po, na sila yung mga common questions ngayon, ana. So let me start by differentiating the rapid test and the swab test. Okay. So ang swab test, which is the gold standard, ang atong gidetect kanang mutuslok ta sa ilong sa swab is the virus itself. Mo na siya atong gitest kung naatay sequence sa virus sa PCR. But in rapid testing, ang gamiton sa rapid test, di ba dugo? Correct. Okay. Ang atong gitest sa rapid testing is kung develop na kag antibodies against the virus. So mura siya, in a way, it is an indirect test for COVID-19. Kay wala man nimo gitest directly ang presence or absence of the virus. You are testing for the presence or absence of an immune response, the antibodies against the virus. So, ang common results kanang rapid test is kung IgM positive, the easier way to remember this is IgM is M is medical, M for medical frontliner. Kanang IgM, sila ang first antibodies nga ipadala sa imuhang lawas pag naakay infection. Okay. So pag positive ka sa IgM, it tells you that maybe this person has an ongoing infection. Kaya naapa dito ang mga frontliners. But once mupahawa na ang mga frontliners, ang IgM, mo sulod ng karon si IgG. IgG, ang akong mnemonic na is G, gumaling. Gumaling ka na. So pag mo positive na si IgG, ang buot pasabot you are recovering from an infection. Okay. So buot pasabot ani, if a person, kung nagka-COVID siya atong March, niya naayo na siya, niya na siya antibodies sa COVID-19, sa SARS-CoV-2, kung imo siyang i-rapid test, mo positive gyud siya og IgG. Because gumaling na siya. But ang nakakuan ani is very crucial manggod ang timing sa atong rapid testing. Kay akong balikon, ang atong gitest sa rapid testing is the antibodies. So kanus aman mo develop og antibodies ang imong lawas. So ato na siyang i-discuss, no?
For example, natakdan kog COVID karong adlaw. Simba ko, walay kahoy palayo. So kung natakdan kog COVID today, ang incubation period sa SARS-CoV-2 is from 2 to 14 days. Mao nang 14 days atong quarantine. And during the incubation period, mao na siya ang time nga ga-set up pa ang virus sa imong lawas. Wala pa na-establish ang infection, but nagtukod pa siya ba sa iyang balay-balay sa imong lawas. So, muna in 14 days. Oo. But usually, on the 5th day, mahuman na ng incubation period. Alright. Pero muna siya 2 to 14 days, but usually 5 to 7 days, human na. Incubation period na siya. Pagkahuman sa incubation period, that is the time that you really get na-establish na ang infection. So for example, ako sige kay para walay dalahi uban. Ako karon ni sulod ang virus sa akong lawas. After 5 days of incubation, na-establish na ang infection. After 5 days, pwede na akong mag-develop og fever, pwede na mag-sore throat. Okay. Di na mo gawas ang mga common symptoms. Ang antibodies nimo mo gawas na siya usually on the 5th to 7th day of infection. Okay. So kung mag-ihapta, karon ni sulod ang virus sa akong lawas, on the 5th day, ni gawas akong symptoms. Na-establish ang infection, magdugang pa kag another 5 to 7 days para mo positive ang imuhang antibodies. Okay. Kay mag-construct, mag-make pa man siya antibodies imuhang lawas. So that's why very important, very crucial ang timing sa antibody testing. Maunang wala siya gi-recommend sa DOH nga bisag kinsa nga tawo pwedeng mo palit og rapid test og i-test nila lang kagalingon. Because it will cause either panic or it will cause a false sense of security. Correct. False sense of security kay, for example, ako nisulod ang virus sa akong lawas today. Nya after feeling na ako natakdan ko after 3 days nagtest ko rapid test. Siyempre, negative pa. Kaya wala pa man nag-manufacture akong lawas og antibodies. Correct. So it gives me a false sense of security. Maglawas-gawas na lang ko. Wala man. Okay nag-rapid test ko, negative. So that's why important ang history taking, ang physical exam, o kinahanglan doktor gyud ang mo basa og mo interpret sa result. Okay, so at least now I've learned anang inaanap ito nga importante ko kay naapod siya proper timing kanang time kung ano sa dapat kuwaon ang RDT. Di lang pwede nga anytime, no? Yes, oo. Kay kung marapitong ang iyahap itong reliability sa iyahang result, Doc. Daghan kaayong factors kinahanglan nimong i-hunaon, i-consider like kanus aman ni na-infect ning tawhana, nya mo ni iyang result. So ang ako as a doctor, usbon ba na ako ni nga test after 14 days or dili na? So daghan jud siyang kinahanglan mo consult mo sa inyohang doctors gyud. Guided, dili siya dapat ka magkuha lang ka diha ding ikaw ray bahala, no. Sakto. Okay, now Doc, mangutan ako naabay recommended nga RDT kits and RT-PCR kits ang DOH nga dapat kanijud nga specification ang imuhang nga paliton, kani nga brand ang imuhang paliton? Yes, kasi daghan naman kaayo ang nanggawas nga test kits karon sa market, no? So the public can access the Food and Drug Administration nga webpage. Naa sila website sa FDA. Nakalista dito tanan nga FDA approved rapid test kits. Mao lang to siya ang pwedeng gamiton. Also sa PCR kits, nakalista po dito sa ilang website tanan nga pwedeng gamiton nga PCR kits. So magsunod lang ta kung unsay gi-recommend o gi-advise sa Food and Drug Administration. Kung wala didto, dili gyud na siya dapat gamiton kay it's either pangit na siya nga test or wala gyud na siya pulos, dili siya mo positive, di po siya mo negative. Okay. So pag FDA approved, maka-sure dataan nga okay siya, and then kung diri na unya pohon sa ato ang laboratory sa NOPH, mo po na ato ang i-secure no sa mga LGUs kay basta mo palit sila og kits unya pag-abot day sa inyuha sa laboratory di day basahon, no? Kanang sa laboratory, kanang PCR kits o kanang extraction kits, kami na ang bahala ana sa laboratory. Kamo mo provide jud ana, sir. Ang kinahanglan na lang i-provide siguro sa LGU or sa government or sa mga LGU, sa mga cities or municipalities is kanang VTM katong sudlanan gani sa swab. Kung di ba after mag-swab ituslob man ang swab dito sa katong murag special solution, mao na lang na siya, and tanan nga VTM basta recommended and approved by FDA, pwede lang na siya. Okay. Kay kwaon lang man namo ng kanang solution with the
with the sample na din ibalhin namo sa among testing kits. Sinana lang. Okay, now, Doc, what would we are going to expect now nga kanang naa tay pinakauna unya pohon nga laboratory sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental? Okay, kung mag-open na ang ato ang COVID-19 laboratory, expected, although I am not hoping, pero expected gyud nga pwedeng mutaas ang atong number of cases. Ngano man, kay mas daghan man tang tests nga mabuhat. Tanan nga mo masuspetsaan nato nga pwedeng na COVID-19, automatic matest man nato. So in a way, murag atong gi-unveil ang ato ang enemy. Atong gitangtang iyang invisible cloak. So makita nato, kani siya na positive. Isolate. So kung mudaghan ang number of cases, it doesn't really mean nga daghan na po tag infection. Sometimes it means nga we are unmasking the enemy. Correct. Para mas kabalo ta, mas aware ta og unsa kadaghan atong kalaban, unsa ka kusog atong kalaban, kung kinanglan pa batang mo puno sa atong mga isolation beds. So mo na siya expected nga pwede gyud nga mutaas atong cases. But rest assured that we are also preparing for that. Mo nang halos gidungan gyud ang pagtukod sa ato ang lab hasta sa isolation facility nato sa province. Okay, kay tinud bitaw na Sir Doc, no, kay kung dili di mo gi-unveil ang ato ang kalaban, it will continue to be unseen. Di gyud ato siya makita. So Moingon ra ka nga gamay ang kaso sa Dumaguete pero sa tinuod basin daghan gasuroy-suroy nga positive asymptomatic wala ta kabalo. So kung mo open na atong lab, mas daghan tang mabuhat nga tests, there is really a likelihood, sa tinud-anay nga storyahan dyan, there's really a likelihood nga mutaas po datong cases. But rest assured, ready ang ato ang government, atong province, ang provincial hospital to isolate the cases, and also with the help of the different LGUs. Kay per LGU, naman po sila yung mga isolation facilities na i-prepare. Kaya mo bito na ito nakita, Doc, no, pagdaghan sa mga laboratories, mga COVID-19 DOH accredited laboratories, kada adlaw mas daghan na pod ang ato ang mga positive cases. Yes. So that's really possible to happen. Okay, now Doc, are you ready for the challenge to be the first head of that NOPH COVID-19 laboratory? Yes, medyo dako siyang responsibility, but on my end, nakahuna-huna lang pod ko nga, if I will not share or I will not allow myself to be of service to my fellow Negrenses. Kung magpabilin lang ko sa Manila, kung dito lang ko mo trabaho, murabag I am depriving them of what I trained for. Correct. So murag, that's why when NOPH called me and told me nga, Doc, ikaw among plano manggod nga ibutang sa COVID lab, mas na-feel na ko ang sense of urgency nga mo pauli gyud para mo tabang and mo head sa COVID lab. So medyo, it's a really big responsibility, pero kayanon, mo ginalaban lang. Dili pwedeng magpalupig ta sa atong kalaban, no? Tinuod. So laban lang gyud. Basta lang naatay suporta sa ato ang gobyerno o sa ato ang community, mo sa dapat og kanang atong mga private institutions. Kay ang COVID-19 ato lagi na siyang ma-defeat pag tinabangay ang tanan. Okay, and we need people like you nga willing i-give up ang maayon tang career sa ubang lugar, pero you have the heart for the Negrense, no, for the people of Negros Oriental. That's why Nikko anak ang ari lang jud mo trabaho. Now, Doc, before we're going to end this interview, naa sa tay fast talk, no? Okay. Pagpabuhi og dugo in this wonderful Saturday afternoon. So, Doc, are you ready sa ato ang fast talk? Sige, laban lang. Okay, ang ato ang theme sa ato ang fast talk karon na mga katala is kuan siya, the first and the last. No, nakalandong na lang kunila. Okay, so itong theme karon. Kuyawan lagi ko sa the first and the last. Oh, the first and the last. Lami dyan siya. Okay, sige. Doc, let's start our fast talk. The first thing you did this morning. Check Facebook. The last thing you did before coming here. Nag-check sa ako ang pitaka kung na ako ikaplite. Oh. Okay, kayo naman ako. Kayo, maplitihon ko. Wala di ay. Okay, now, your first cell phone, Doc. Remember pa ka? Yes, Alcatel. Katong iyang shape murag safeguard. Oo. Iyang backlight kay orange. Oh, diba? Sakto dyan ang description. And your last travel.
Last travel na mo is Boracay. Hapit mi maabtan sa lockdown. That was March 13. So at least di ba nag-lockdown ang Manila March 15? Oo. March 13 nangadto mig Boracay niya. Pag-announce nga pwedeng mag-lockdown na mauli mi dayon pagka 14. So at least nakauli sa Manila. Okay, and the first work assignment, Doc? First work assignment as resident sa PGH. So sa UP Yes. PGH. All right, now, Kanisha, Doc, your last heartache. Last heartache 2016. Ay, kalayo na, no? It's dugay been na. 3 years, no? Grabe. More than 3 years na. Pero moved on. Yes, and Wow. we're friends. Oh, that's nice. It's nice to be friends with your ex. Yes. Ako, last heartache, last night. Okay, the first purchase you had from your salary. Ang first purchase na ko was a PlayStation 4. Okay. Kanisha, interesting sa niya question. Your last cry. Last cry during quarantine. Kay pagpauli na ko gikag Manila atong July 1, mandatory man ko. Kay sag niyo na sila, ayaw ra Dok pag quarantine ko dili ko musugot. I-quarantine ra ko ninyo kay kuyaw man. Nihilak ko sa quarantine on my 10th day, 11th day. Kay mingaw na jud kay Doc. Kay As in? gimingaw pud ko sa akong mga nabilin sa Manila. Oo. Nya, ikaw ra gud usa sa quarantine. Dili pud nimo mahag imong family sa balay. So, mingaw, hilak. Okay. Now, the first food you cooked. First food, adobo man siguro to. So, favorite food di mo, Doc? Or One of my favorites. Mas easy siya. Andam mo, no? Mas easy niya. Dili po siya, murag seldom ra kang mo fail sa adobo manggod kay Correct. dali ra kay nimong timplahon Oo. mapatis ra gud og suka. Correct. Dayon butangan nimo dahon sa laurel. Dayon Okay paminta na. human na. So, safe ang preparation. All right, your last favorite movie. Last favorite movie, Memoirs of a Geisha. All right. Ka-relate? Dugay na to pero mo gid akong bisag ikapila na ko siyang balik-balik ko naglantaw nindot gid siya. Oo, na dyan mga inaana nga moment, no? Bahala na katulog kalima ni mo lantaw-lantawan. Go! Si Sir Rodel ba yan? All right, now you have to finish this line, Doc, sige. ha? First love never dies because it was your first heartache also. YG! Tissue. All right, now, Kanisha, pero mas nice, Ani. The last is the best because it's ongoing. Oh. Because you're still having it. Oo, so Car. he or she must be the best because he's still having that Wala man nimo personal boy thing. eh. Oo, wa ko tay buhi anay ha. Wow, bongga, nabuhi jud ako ang dugo karong hapon. Thank you so much, Dr. Nikko, Thank you po. for your time. We are really blessed to have you this afternoon. Yes. Thank you po sa opportunity to share the projects of the government and the and provincial hospital para sa atong mga katawhan sa Negros Oriental kanang atong NOPH COVID19 testing laboratory. So maghulat lang gyud ta kay we are doing our very best to hasten the establishment and the operation nga mag-operate na ato ang laboratory. Syempre dili siya dali kay daghan man siyang kinanglan i-accomplish og mga requirements. So amo ra gyud gipaspasan pod on our end. Maghulat lang ta and in the meantime continue practicing social distancing, wearing of masks and frequent hand washing. All gyud. right. Now, basta na kay ganahang i-shoutout, ipa-shoutout, i-greet na Shout- sa atong program. Shout out sa ako ang family. Sila mami, si daddy kay fiesta biaron sa Tanhay. Oh. Taga Tanhay man ko. So pagkahuman ani mo uli ko dito. pero- Although dili allowed ang magfiesta, pwede lang ang Family. members. So mga paryente lang ang pwedeng mukaon sa inyong balay. And to my classmates sa Bais City Science High School, silang Luchi, silang Caroline nga are also teachers. So they're regular viewers of the Tala Teleserye. serye. So when they found out, when they learned nga ako ang inyong guest, sila na-excite po sila appeal. So gahulat gid sila this afternoon for this. So, thank you so much for watching. Sige, Doc, ha, mag-imagine na lang mi og humba, no? Lechon. And keep safe sa imong nga And biyahe. also, lapay last silang kuan di ay, silang Doktora Estasyon, silang Dr. Lyosa, akong mga bossing sa NOPH og sa IPHO, og sa akong mga medtech sa kuan, among COVID lab pohon.
Okay. So once again, Doc, thank you so much for your time. Daghang kayong Salamat pud kaayo sa inyong opportunity nga gihatag. All right, so mga katala, that was Dr. Nikko Paolo Cablao, our head of the NOPH COVID-19 Laboratory.